Gadan ang sarong lalaki kan makabanggaan piglulunadang kaining commuter van sa nakaparadang drive-van sa Almeida Highway, Barangay Triangulo, Naga City alas 3:45 nin maagahon kan nakaaging Martes, Enero 14. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, haling Concepcion Pequeña kang parehong syudad, pasiring kuta sa Maharlika Highway, Rojas Avenue sa parehong barangay ang biktima, alagad antas pa man makaabot sa dudumanan, suminalpok na ang piglulunad ang kaining behikulo sa nakaparadang drive-van. Pigdara pa man sa Bicol Medical Center ang biktima, alagad alas 7:58 na inagakan parehong aldaw, binawian man sa naninbuhay. Lugadan man ang driver at sinansaro pang pasahero na sangunyan ang pigbubulong pa sa ospital. For information siguro ng public, hindi ibig sabihin na may kabanggaan ka, yung kabilang party or kabanggaan ang laging may kasalanan. Pwede rin po yung kasamahan nyo na driver. So ito yung situation na yung kasama yung driver ang magiging suspects and kayo magiging complainant. So that is why may investigation pong ginagawa. Sigun sa PNP, posible subuotan na ang iturong sa biyahe ang driver kan commuter van kaya na-aksidente. Saro po sa nagko-contribute ng mga accidents sa tinampo ay ang sa yung weather condition. So bako lang pong tinampo, bako lang pong driver factor, weather condition din po, mas mahalnas, medyo madulom-dulom, abot yan medyo madurdiklom. So pare-restrict din yung visibility. So dobling pag-ingat. Pagka medyo maulan na, dahan-dahan na lang po. And of course, expect possible yung mga nagmamadali na mga like motorcycle. So yun po ang mostly accident. So ingat po talaga. Kung inaantok din naman at mahabang biyahe, pwede pong magpahinga sa mga gilid na kalsada sa safe na lugar. Posible naman na mahampang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property and driver kan ban in kaso magsaangating kaso ang pamilya kan biktima. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.